Kardom don marli. Labangso video lake nanglitum ta chini-ikpo. Ram Terang arong kan plapla jomkan Engineer Samson Terang mek biak thoi. Kijutsi arni mate kanpi adap ahut-ik amhor iklo. Matijong achiklo niphai 27 ahut-ik. La aber chek alangpong dokok Jambili athong lake Chinthong aso a-Jambili athong iklo pusi halabangso arni nangkachetongdun mate la Jambili athong kevanvek atum nangchethandun-ik. Lapen thu la alangpong kave a-Jambili athong ik abangke Ronghang aso atum a-Jambili athong iklo pusi kevanvek abangphu atum pen nangpachini. Lasi lalo ilitum Karbi akhei along ke hako penta jutang jubat nim rokom choklim lapen keplang kephi heihui angthun do. Lasi laso angbong pen chomkan ta isi lo, ilitum jutang jubat along ardi ipede dunik klong anim rengkong angbong pen ke. Halaso arni ari asor pen ingtat areng keronpon amhor ta neli lepdun-iklo, lata isi aron do pusi alangtum nangthan-ik. Ladak Jambili athong kevan mate Jambili athong kapachetongdun abangphu bangphi atum aphan keronpon-ik ta kenangsot pusi ari asor pen pachinidun. Penang armu chetong-ik kadokave ta labangso kanpi adap arni ning arong aje pen nimso kerung pon dhuidi dhuijang cheng ithip angdi angdon kekan kepaklang pon haidi ning rochok chenam lapen kelang ning arong dunpik chenam. Lalo chomokan along ke laheihui akenangsot athe kithitang abangphu bangphi atum aphan mate chomokan kebivek ahem atirim teram atum aphan chomrong me ranam rani ahirjume pen ranam rani akengri amane apirthe along alangtum akarjong mesen pen ning arong aje pen chobochedun thekji aphan ason amung do-an ilitum dak pirthe kachoboche asonthot alanglitum aphanta pachobochedun-ik lonang pusi labangso ilitum aron barim labangso chomokan ke hokpet ilitum kebi-ikpon pusi neli la halabangso arni chinidun.